Өрүс тораһынара алданга бар. Амма өрүснүңө онна бүлү эжиген корот бүлөннүгөр. Ол перпалагантан бияка үлөлөр бара тураллар. Оннатан биркез бүтүн эми аһыллар туруп тактар отуру. Бүлүү менен ар федеральнын суулума сыыналар көңүлү суук тураһынара албабетинен үйөһө бүлүүгө тустаах үлөхеттер түйүннери күнүстөрү жугурусту болоктон жон ологор серектаг саллаах быы майгытак сыбатын тугар күйүскө үлөлийлер. Сейили Бийг улустаа корреспондент Василина Федотова кепсир. Бүгүндөр көрдүк түйүнгө түгөрмө сыналар көңүлү суук билебенин тураханнар албабетинен көрдүр быйыр этерат полиция гимс он административный камыы үлөхеттере түйүннери күнүстөрү жугурусту болоктон көңүлү суук тураханы утары күйүскүлө дийилер эми караңганнын туганандар татенүттөн тураханнар баалар ол тураханы түмгүрүттөн колобуро жоң эми кутталлах колобуро ол курдугту бээ бир масына тураанихен таңы тосту түхен ажытан онно быйынан каалынына түшпүтэ Халлан сылаас болон муз калыңыры бытаран берди. Ону хаби сатыы жан торургар анан мытсиринен массыналар көңүлү суук тураханнарын түмүгөр муз казда сиринен кайта баран сатыы жан торургар эмие кутталанна. Халламы сылаас болон муз бут калыңыры олок быта. Ону жондор ологой дөбөттөр бул келендери быхат хуок болууттаан олок ынырган бахты бара тураллар. Бести алталы болон субухаллар он доктор өссө характаак болор. Ордук такси сулуспалар жанлар кутталуу эскителерин аксыбакка толору жан ноктуурулары белетенне. Аңардас бүтүү нигер көңүлү суук рүтурабыт 10 тимир көлөкө хайыптыргар протокол толорулунна. Билген масыны сырытын түркететтер сылтын федеральный рүс сол ахар сиринен сол ис кайыстыбатын лехеттерен муху калыңы түлектин ыталлар. Билген муху калыңы түлектин намрошка бара тура. Ундан страдя бут, помпандан калыңы тан. Унна карын күджө күджө бит ол. Крайыктан мысына муз 30 сантиметр болгон эр турур көңүлүн ыктыяк. Бүгүнкү тургунан муз калың ортотунан баары суугу 19 сантиметрге теңнер. Онтон ыраас муху 15 сантиметр түөрде таан. Онун күстөк тыңдар турдактарына муху калыңы түлөтү күскө бардаган эре тимир көлө сырыта сагаланы. Василина Федотова, Владимир Адамов, Саха телевидениете, ЮХ Бүлүү.